Pak, ado ndak bini awak ko nan bacilalek di bibia? Ado, mantiak bijak. Ciek dek awak 10 dinyo. Kalau bini apak co itu, makan se ubek lalok, ubeknyo lalok, Pak. Jan dilawan. Padusi ko ditarangan nan ciek, lah salasai tu nyo tanyo nan kaduo lai. Sabab nyo manimbang jo parasaan. Lah salasai nan kaduo, nyo tanyo nan katigo lai. Abih sadonyo ditarangan, nyo ungkik kasalahan awak 5 taun nan lalu. Co itu induak-induak ko, Pak. Ah, jadi awak kalau eboh bini, lalok se awak. Ya kan? Jan didangan. Makan kopi apuang. Bu, ado ndak suami ko nan temperamental? Ado, mudah tersinggung? Ah, kalau ibu ingin pergaulan ibu kekal, anak-anak terdidik dengan baik, rumah tangga jadi sakinah, mawaddah, warahmah, dan anak-anak itu sampai jenjang pendidikan yang tinggi, nampak nanti pekerjaan yang baik, dan dapat dia jodoh yang setia, maka jangan dilawan suami nan pemberang. Saba se, Ibu. "Apak kau," keceknyo, kan kasa tu. "Apak lah maningga dah, jan uda sabuik. Badoso awak." Nah, itu se jawabnyo, jan apak ang lo kenyo. Ya kan? "Apak kau, apak ang lo dia ajak bacakak." "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko." Ya kan? "Pandie kau." "Ambo lah PSD-nyo dah. Uda lai kuliah di Unand dulu. Ajalah ambo dah." "Gilo kau." "Yo malang nah uda dapek bini gilo tu." Inyo dikecek malang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sayyidinal mursalin wa khatamun nabiyyin. Yang kita muliakan, Bapak Bupati Bengkulu Utara, yang saya tanya tadi, beliau sangat muda, umurnya sama dengan anak saya yang nomor 5. Mudah-mudahan nanti jadi gubernur. Amin. Yang kita hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Bengkulu Utara, sekaligus beliau Ketua DPD PKDP Bengkulu Utara yang sekarang sadang sakik lutuik. Kito doakan capek sehat. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati Bapak Asisten 1 dan 3 yang masih muda-muda, semoga berhasil mengemban amanah, membantu melancarkan semua rencana Pak Bupati, dan mudah-mudahan semuanya juga diberi kesehatan lahir dan batin. Amin. Yang saya hormati Bapak Ibu seluruh ketua, di ambo ndak takana, duo nan takananyo, Gempar dan Imapar. Tamasuak ketua julo-julo ambo hormati juo. Mudah-mudahan semua acara lancar. Tapi secara umum, saya hormati karena kita orang Minang, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Tampek batanyo dek anak kamanakan. Semoga niniak mamak rang Piaman sehat wal afiat. Yang kita hormati, beliau di barisan para alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita selalu bersambung. Salah satu pesantren terkenal semenjak saya kecil, itu sudah saya dengar di Pariaman, yang letaknya di Ringan-Ringan. Ado nan urang Ringan-Ringan? Mudah-mudahan ulama kito sambuang basambuang taruih. Kalau lah lapeh di pesantren di sinan, itulah bagala tuangku. Kalau namonyo Hidayat, Tuangku Hidayat. Kalau namonyo Buyuang, Tuangku Buyuang. Kalau namonyo Bujang, Tuangku Bujang. Mudah-mudahan pesantren kita selalu banyak ibu-ibu muda, bapak-bapak muda, mendorong, memotivasi agar anaknya sekolah di pesantren. Kalau kaum muslimin yang terhormat, pejabat yang meninggal, hari itu ada yang akan menggantikan. Tapi kalau ulama yang meninggal, itu 100 tahun sarik gantinyo nan sarupo nan ilang tu. Iyo ndak? Jadi, ibu-ibu muda, anak-anak ambo nan baumua 45 ka bawah, baranaklah, kemudian anak tu sebahagian untuk pesantren. Semoga ulama ndak terputus. Kemudian yang sangat terkenal di Pariaman ko Mandeh Rubiah. Itu Mandeh Gondoriah. Itu adolah bundo kanduang di Minangkabau. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Balahan nyawo badan diri. Kok lapa tampek mintak nasi, auih tampek minum aia. Aia janiah tapian suci, urang nan arif bijaksano, tahu jo paneh ka malatuik, tahu jo rantiang ka mancucuak, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapiamannyo. Kok tacubo jo raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok takacok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Rajin-rajinlah ananda balajar, mempelajari budaya kita, mempelajari budaya Piaman, mempelajari budaya Minangkabau, dan pandai-pandailah kito di rantau urang. Dima bumi dipijak, sinan langik dijujuang, dima tambilang tiantak, di sinan biawak mati. Mudah-mudahan, kalau pandai kita menyesuaikan diri, iduik awak samo jo batang anau. Baa batang anau, Pak Ustaz? Tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sige nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Yo, a nan tak bisa dari batang anau tu. Ado namonyo lompong, ado kalamai nan maretek-retek tu. Ah, itu dari sagu anau. Lah habih sagunyo dibuang urang ruyuangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi suko. Lai namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Jadi, anau tu ndak ciek juo nan tabuang. Mudah-mudahan anak kamanakan kami nan mudo-mudo, bisa maniru batang anau. Ke mana pun kalian merantau, akan disukai oleh orang banyak. Amin. Ya. Kemudian kamanakan kami nan gadih-gadih, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Kita doakan anak-anak gadis kita ini menjadi anak salehah. Yang laki-laki menjadi anak saleh. Seluruh kita yang tua-tua bisa memberikan contoh yang baik agar ditiru oleh anak kemenakan kita. Ah, itulah kata-kata penghormatan menurut bahasa Minang. Ah, cubo ulang dari mulai tadi baliak. Ndak dapek doh. Ah, mandanga sajolah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, malam kini kita akan menceritakan bahwa di dalam kehidupan kita ini ada beberapa macam rencana. Rencana itu punya planning yang matang. Ah, begitulah dalam kehidupan. Ya kan? Tapi itu banyak yang dipikirkan rencana itu hanya untuk dunia. Sedangkan dunia ini tempat meninggal, bukan untuk tempat tinggal. Tapi kalau dunia kita tinggalkan, akhirat juga tidak akan dapat. Karena apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi kita disuruh oleh Allah sebagai makhluk yang lebih baik kejadiannya dari makhluk lain, menjaga keseimbangan antara kebutuhan dunia dan akhirat. Sebab yang kita bangun di dunia ini, kalau kini kan jalan balubang tu nyo. Ah, kemudian lauik ko bergelombang sadonyo. Wa idzal biharu fujjirat, wa idzal quburu bu'tsirat, idzas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tasarat. Kalau dikana iko, Pak, maleh awak mambangun. Bab itu, apabila langit sudah terbelah, apabila bintang-bintang sudah berjatuhan, apabila seluruh air laut sudah tumpah ke darat, dan orang-orang di dalam kubur keluar. Nah, kalau itu sajo Pak baco taruih, ya kan? Ah, maleh awak mambangun jalan. Ya kan? Maleh awak. Ya kan? Maleh awak mambangun kota Purwodadi. Maleh kito mambangun Bengkulu Utara. Ah, makanya kata Rasulullah, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Beramallah engkau untuk dunia seakan-akan engkau akan hidup selamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Dan beramallah engkau untuk akhirat seakan-akan engkau akan mati besok. Jan dibaliakan. Kutiko kito barencana mamparancak Bengkulu Utara ko, eh, nanti den ka mati. Yalah, indak. Alamah sumangaik dinyo. Jan dikana kutiko bakarajo mamajukan nagari awak ko mati. Iya kan? Tapi kutiko apak salat, ah, kanalah mati. Kalau dalam karajo mangana mati, ah, maleh awak. Satinggi ko karambia den panjek, ah, kok jatuah patah tulang den. Bialah ndak dapek karambia. Ndak jadi. Ya kan? Nah, jadi jan dibaliak-baliakan. Ah, dalam salat jan dikana karajo. Ndak jadi ka salat khusyuk. Nah, jadi nampaknya Allah bukan memberangus untuk kita mencintai dunia, tapi jangan keterlaluan. Lakukanlah apa yang engkau cari itu untuk bermanfaat di dunia dan engkau selamat di akhirat. Lai sehat sia, Pak-pak, Ibu-ibu? Lai. Tapi urang sehat ko bisa ndak maningga? Ndak bisa. Sudah awak tabligh akbar ko, tu lah pulang awak beko. Salah satu dari jamaah ko paniang. Nyo bao dek anaknyo ka puskesmas. Sabanta nyo indak turun aia infus tu lai. Jarum infus tu lapeh-lapeh. Ah, lah baitu sakecek dokter. "Bagaimana, Dok?" "Pacah pambuluah darahnyo di kuduak." "Jadi bagaimana?" "Is dead." Hanyo umuman dek ketua PKDP ko di musajik PKDP tadi. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang jamaah PKDP yang tadi serius mendengarkan arahan Bapak Bupati. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliak dari mangaji, baliau paniang, meninggal dunia. Besok kita datang sesudah subuh melayat. Tuan ndak tahu doh, sia tu, sia tu, sia tu. Itu nan sambia lalok mandanga kaji tu je. Ya kan? Jan lalok ndak? Lalu beko. Bu, kecek Pak Ketua DPD PKDP tadi, seluruh jamaah ko lah tahu jo ambo. Bah, baitu lah 5 tahun masuak YouTube. Nan ma nan rajin mandanga kaji, pasti tahu. Iya kan? Mangkonyo raminyo datang. Iya kan? Ustad nan di YouTube tu, ah, datang ka kampuang awak. Malah salat se kami patang baru di Pasisia Selatan. Ah, itu ustad nan di YouTube tu aja. Sadonyo jamaah musajik tu minta foto. Ah, tu, Bapak-bapak. Iya kan? Jadi ustad ko duo macamnyo. Sabalun masuak YouTube, dulu ustad kandang. Alah masuak YouTube, jadi ustad kondang. Itu nyo, Pak. Ah, ustad kandang tu di Padang se dulu mangajinyo. Itu sajak tahun 82 lai. Pak Bupati se alun lahia 82 tu. Ambo lah badakwah tu. Tapi kandang baru. Ah, kalau kini kondang. Kalau ibu mancaliak di YouTube, lai bisa batanyo? Ndak. Kini datang ustad ko ka tampek awak, bisa batanyo beko mah. Bantuaknyo jaleh. Tapi ambo batanyo ciek dulu, lai buliah? Ma nan gagah nan asli ko jo nan di YouTube? Hah? Ndak picayo ambo. Ndak picayo. Nan di YouTube tu dulu jolong direkam, tu umua 68 baru. Ah, kini lah umua 73. Ndak picayo ambo tu. Ya kan? Tapi ibu mangecekan ambo gagah nan asli ko, itu ibu bapahalo. Manusia ko suko dipuji, Pak. Iya kan? Masuaklah urang PKDP ko ka dalam sarugo, ya Allah. Ambo lah gaeknyo kecek nyo gagah, ya Allah. Masuaklah nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Ya kan? Bu, kini ustad ko datang, Pak. Di YouTube ndak bisa awak batanyo. Alah datangnyo mangaji ka tampek awak, nyo turuik sajauah tu, ah. 14 jam mangko tibo, awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok je ndak? Ya kan? Malakik sudah tu mangajinyo. Lah sudah awak pulang lai. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Di dalam Al-Quran, satiok urang yang beriman dipanggil dengan memasukkan huruf nida atau huruf panggilan. Nah, misalnya, sesuatu ayat ayat yang diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Rancak bana ayat tu nyo, Pak. Nyo kanan awak di Allah, "Wahai orang-orang yang telah beriman." Nah. Kita beriman, ya kan? Bertakwalah kamu sekalian kepada Allah. Kenapa Allah menyuruh kita bertakwa? Kalau sekedar beriman, belum cukup. Iman itu pakaiannya takwa. Takwa itu apa ciri-cirinya? Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang takwa itu yang pertama, orang yang selalu berinfak, baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Ambo tertarik jo pidato Pak Ketua DPD PKDP tadi, terlaksananya acara kita malam ini berkat adanya donatur-donatur. Donatur tu urang sampilik kariang atau urang pamurah? Ha, pasti urang pamurah. Kalau urang sampilik kariang, kecek urang Piaman ko lah pernah ambo tanyo, Pak, di Kurai Taji. Ah, ciri-ciri urang sampilik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. Wee takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabi ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Ternyata orang Pariaman yang terkumpul dengan PKDP di Bengkulu Utara ini orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya. Saya, Bapak Ibu, pernah diundang dek urang Pariaman ke Selayang Baru, Malaysia. Itu 2000 tabuangnyo malamang. Kaum muslimin, saya yang terkesima, malah air mata saya berderai. Inyo basidoncek jo sinan, samo jo di Piaman. Dari urang sumando awak, 5 juta aja nye. Ah, ini kaum muslimin. Iya kan? Ya, alhamdulillah. Bara dapek pitih sahari tu nilainyo sekitar setengah miliar. Tapi di urang sinan ringgit. Iya kan? Nah, adeknyo banyak dapek pitih tu, banyak lo ambo amplopnyo lagi. Ini bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Ah, itu kalabihan urang Pari. Iya kan? Jadi, kalau ingin jadi urang takwa, tataplah berinfak kutiko lapang jo kutiko sampik. Jumlahnyo se kurangi kalau awak sampik. Kalau awak lapang, dipabanyak. Infak ko ndak pahalo se dapek doh, Pak. Yang diinfakkan itu diganti oleh Allah kembali. Cobalah kita rasakan. Iya kan? Bukan pahala saja. Jadi, kalau ingin jadi orang takwa, banyaklah berinfak. Baik infak tu saketek kutiko sampik, infak tu banyak kutiko lapang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, 10 tahun nan lalu, ambo lalu ka pantai apo tu, ka pai mangaji ka Ulakan. Namonyo, Pantai Tiram. Iya kan? Itu bisa jalan luruih. Ndak lamo tu sudah Bapak Bupati nan lah maningga, Pak Muzni, ya? Ali Mukni, Ali Mukni. Itulah ado se dibangun sekolah tu. Dalam masa yang tidak lama. Iya kan? Jadi, para jamaah, orang-orang yang bisa menggaet bantuan ini dengan semua alasan-alasan yang tepat. Itu capek bana sudahnyo ambo caliak sari tu. Iya kan? Ha, kemudian dilanjutkan, dilanjutkan. Iya kan? Sudah tu dapek lo akie baliau jadi Bupati Pariaman. Namonyo Suhat Tribur. Urang baciak saganyo. Badan gapuak, tapi panggilan Aciak. Iya kan? Ah, sekarang Pak John Kennedy. Kito doakan beliau-beliau tu berhasil membangun Pariaman di Kota Pariaman, di Kabupaten Padang Pariaman. Satu lagi saya yang sangat salut, jadi Bupati Bengkulu Utara sekarang, Putra Pariaman, sukunyo Piliang, urangnyo gagah, ya kan? Mudah-mudahan ndak bukak cabangnyo, ciek se bininyo. Amin. Ya kan? Ya. Nyo kadang-kadang urang lah bapangkek ko, Pak, tu lah bagaji, ya kan? Ah, tu nyo gagah, nyo bukak lah cabang je. Bapak-bapak ini. Ya kan? Nah. Kito doaan baliau istiqamah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kenapa? Kaum muslimin, memang dalam Islam ndak dilarang doh, Pak. Ndak dilarang. Apa kata Allah? "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Nikahilah olehmu perempuan yang mau denganmu, dia mau dengan kamu, kamu mau dengan dia. Berapa? Masna. Dua. Wa sulasa. Tiga. Wa ruba. Ampek. Apak jan senyum-senyum se dulu. Ya kan? Ayat tu alun sudah ambo baco lai. Ya kan? Ado ujuangnyo. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau khawatir ndak kan adil, ciek selah. Di ambo itu nan ambo cubo, Bu. Iya kan? Malah lah 5 tahun maningga, ndak ambo ganti jo sampai kini. Iya kan? Ini para jemaah. Nah. Rasonyo tangguang lai kok diganti. Baitu, umua lah 73. Iya kan? Lah layu sadonyo. Ha. Ambo buek pantun ciek ah. Iya kan? Rancak ato intan permato, bagiah bacalak amek putiah. Tandonyo Ustaz Ristawardi alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Takuik ambo ka digalak-galakan dek anak ambo kok babini lo baliak. Iya kan? Kurang gaek taruang asam ko macam. Lah 73 umua, babini je macam. Ya kan? Nah, ini, ibu-ibu. Jadi, mudah-mudahan bapak-bapak, itu alun baku tu doh. Nyo ati awak ko nyo balak-baliak dek Allah. Iko umua 80 takana baliak kan. Kok iduik jo, eh. Bu, kok seandainyo diganti, jo bantuak ambo nan ibu caliak jo apak caliak kini ko, ah, nan pantas untuak ambo padusi umua bara? Hah? Iko ndak tangguang lo cimoohnyo. Umua 15. Ambo se mampakiro lai ndak, bah. Kalau nan pantas saumua ambo ko, samudo-mudonyo umua 65. Iya kan? Ha. Iya kan? 65. Ambo caliak di Padang, padusi ko kan manyusuan anak, labiah-labiah anaknyo nan banyak. Itu umua 65 tu kakinyo lah bengkok. Bab itu kalsiumnyo lah abih. Disusu dek anak. Ah, duduak salat lah di kurisi. Ado panyakiknyo asam urek, ado asam lambuang. Nan lamak kan ciek asam padehnyo. Lah tengkak bajalan. Ah, nan ma nan ka diurus? Iya kan? Adonyo adokan di urang, anak-anak gadih perawan, tapi lah perawan tua untuak ukuran gadih. Karano ado nan di Kemenag, ado nan di dosen, itu umuanyo 55, 56. Ha. Inyo gadih baru. Ah, baginyo tu baru kok balaki tu. Iya kan? Ha, ini adi kawin ni urang nan sagadang tu dek ambo tu. Tu ambo gak basamangat lo gak saketek. Karano dapek bini mudo. Ah, inyo manganduang ambo mati. Alah, lah tambah lo anak yatim ciek lai. Ya kan? Jadi urang PKDP Bengkulu Utara ko, jan dicari lo ayah ko lai. Bialah nyo cuiko se. Untuk bisa melayani kandak masyarakat Islam di ma sajo, doaan se nyo sehat. Ya kan? Pak, karano Pariaman ko banyak di tapi lauik, Padang di tapi lauik jo. Ma nan padek ikan ambu-ambu dagiangnyo jo ikan rayo nan kito paliaro dalam tabek? Nah, Ma nan padek? Ambu-ambu kan? Atau sisiak? Kalau lah gadang nyo, namonyo ikan tuna. Nah. Baa mangko padek dagiang ikan lauik tu, Pak Ustaz? Siang malam, tiok detik, tiok menit, nyo diampehan ombak. Tapi nyo ndak pernah maaduah. Bara nan ka diampehan ombak tu nyo saba tu. Akhianyo dagiangnyo caliak dapek ikan rayo iduik di tabek, bangko lunak se dagiangnyo. Nyo ndak ado olahraga, ndak ado diampehan ombak. Ah, makan jo pelet lah tu. Jadi, kalau kita kerap kali diterpa musibah, kita sabar, orang itulah yang akan berhasil. Ya kan? Jadi, jadi apo sajo awak, Pak, upek jo puji pasti datang. Ya kan? Ha, ndak ado, Pak. Presiden sajo, Pak, lah pensiun, ha, nyo randang dek urang kini. Iyo, Pak. Siang malam nyo randang dek urang dapek, iyo atau ndak? Ha, apolai kalau RT pensiun. Atau ketua PKDP. Ya kan? Ah, ini, Pak. Ini. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah. Jadi, dalam kita bergerak, apa saja organisasi kita, ya kan? Muhammadiyah, NU, kita harus banyak sabar, ketua PKDP, kepala rumah tangga. Pak, ado ndak bini awak ko nan bacilalek di bibia? Ado, mantiak bijak. Ciek dek awak 10 dinyo. Kalau bini apak co itu, makan se ubek lalok, ubeknyo lalok, Pak. Jan dilawan. Padusi ko ditarangan nan ciek, lah salasai tu nyo tanyo nan kaduo lai. Sabab nyo manimbang jo parasaan. Lah salasai nan kaduo, nyo tanyo nan katigo lai. Abih sadonyo ditarangan, nyo ungkik kasalahan awak 5 taun nan lalu. Co itu induak-induak ko, Pak. Ah, jadi awak kalau eboh bini, lalok se awak. Ya kan? Jan didangan. Makan kopi apuang. Bu, ado ndak suami ko nan anu, temperamental? Ado, mudah tersinggung? Ah, kalau ibu ingin pergaulan ibu kekal, anak-anak terdidik dengan baik, rumah tangga jadi sakinah, mawaddah, warahmah, dan anak-anak itu sampai jenjang pendidikan yang tinggi, nampak nanti pekerjaan yang baik, dan dapat dia jodoh yang setia, maka jangan dilawan suami nan pemberang. Saba se, Bu. Apak kau keceknyo, kan kasa tu. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik je. Badoso awak. Nah, itu sajo jawabnyo, jan apak ang lo kenyo. Ya kan? Apak kau, apak ang lo dia ajak bacakak. Amak kau je. Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko. Ya kan? Pandie kau, ambo lah PSD nyo dah. Uda lai kuliah di Unand dulu. Ajalah ambo dah. Gilo kau. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu. Inyo dikecek malang. Ba mangko galak, Ibu. Jadi, semuanya ditanggapi dengan sabar. Ndak pernah kita akan berpisah itu. Karena kalau kita berpisah, anak-anak kita teraniaya. Iya kan? Sebab tidak lengkap orang yang mendidiknya. Lain kalau Allah yang memisahkan, meninggal. Ambo kebetulan istri lah meninggal. Tapi sadonyo jo cucu-cucu ibu ko manjalang mati, cucunyo lah tahu jo inyo, inyo lah tahu jo cucunyo. Sebab ketika dia meninggal, cucu yang paling kecil sudah berumur 4 tahun. Ndak lupo-luponyo jo neneknyo ko lai. Ya kan? Ah, ini. Ah, begitu, Pak, Bu. Bu, ambo kan dipanggia urang Buya. Ado nan maimbau Ustad, ado nan Pak Haji. Ya, sasuko-suko urang manggia lah. Malah kok namo ketek ambo dipanggia, ambo ndak wajar. Sia namo ketek Buya? Buyuang Sabalah. Kawan-kawan ambo maimbau Buyuang Sawalah. "Yuang." Ndak tadanga jo nyo. "Oi, Buyuang Sawalah," je. Lai tadanga dang je. Ah, tahu ndak ibu mangko ambo diimbau Buyuang Sawalah? Ah, caliak ko. Ko. Tu caliak lo nan sawalah kamari ya. Ma nan gadang? Jadi talingo ambo ketek sabalah, pakak lo tu. Nan kida ko pakak. Iya kan? Tapi kutiko ambo bujang ka babini, iya kan? Abuak tahun 70-an tu panjang, Pak. Itulah sarawa Spanyol. Lapang ka bawah. Iya kan? Di atehnyo sampik. Nah, sarawa Spanyol namonyo. Jadi, ndak nampak dek calon urang rumah ko talingo ambo ketek sabalah tu. Setelah ambo mamendekan rambuik, baru nyo tahu. Tapi anak lah limo. Kok tahu den Uda ketek talingo. Ndak amuah den. Tapi sayang lah lakek, lah dapek buah hati limo. Malah talambek se ambo pulang mangaji, Pak. Hanyo tagak se dakek karai pintu tu. Iya kan? Mungkin nyo bapantun. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku pulang patang, manangih ambo manunggu, Uda talambek bana pulang. Ya kan? Ah, cak itu. Ah, itu nan tak ado kini lai. Lah 5 tahun. Lai dapek dapek pantun urang kamatian bini? Lai. Kalau lai, lai, yang ko indak, indak aja nanya lai. Indak. Ah, bia ambo tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok nak, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubo lah dapek kamatian bini. Buat nan lah mancubo. Ya kan? Ha. Kalau bini lah maningga tu, Pak, nan takana nan eloknyo sajo lah, Pak. Ya kan? Nan buruak-buruaknyo lah lupo sajo, Pak. Jadi, baa caronyo di Allah supayo ambo jan tamanuang-manuang sajo di rumah? Ah, diviralkanlah pangajian ambo ko dek Allah malalui video YouTube. Ruponyo urang Minang ko di ma nagari nyo uni. Hanyo mandanga ngaji di YouTube tu, ingin nyo maundang. Ndak tantu dek nyo bara sewa pesawat ko tu. Asal ustaz ko datang. Kalau ka Bengkulu ko lai ndak bara na sewonyo kan. Oto kami lah mancari. Bapak-bapak, ibu yang terhormat. Iya kan? Tapi sewonyo lai dibayia dek ketua. Iya kan? Alhamdulillah. Ha, salamaik kami tibo siko, batamu kami jo bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Jadi, para jamaah, makanya kita kalau ingin anak kita maju, ingin anak kita jadi ulama, ingin anak kita terpandang di tengah masyarakat, kita suami istri harap bersabar kalau terjadi perselisihan paham. Ba mangko ado suami istri ko basalisiah paham, Ustaz? Mandeh lain, apak lain, suku lain, hobi lain. Sadang urang baradiak kakak, ado ndak nyo batangka pakaro ladang palak kalambia? Lai, urang diak kakak tu. Apo lai laki bini. Jadi, sabar saja kita. Lai ndak bodoh awak sabar tu, Ustaz? Ndak. Innallaha ma'as sabirin. Allah beserta orang sabar. Kalau kito adu gigi jo lidah, nan gigi indak ka patah, nan lidah pasti luko. Kalau luko lidah, lai lamak jo bakso ayam? Ndak lai. Ha, padiah lidah tu. Bu, walaupun ibu lah di rantau, ibu kenal ndak ado buruang ikuanyo singkek, jarinyo tigo, badannyo ketek, buruang apo? Ha? Puyuah? Aku lah mandanga di YouTube, dah. Ah, kini pertanyaan ambo, Baa mangko buruang puyuah ko ikuanyo singkek? Baa mangko jarinyo tigo? Baa mangko badannyo ketek? A sababnyo? Ambo ulang sajo baliak, yo. Memang kadang-kadang ndak sadonyo awak mandanga itu di YouTube do, di awak lain lo judulnyo. Ya kan? Buruang puyuah tu nan batino ndak batangguang jawab sasudah batalua. Jadi ibu-ibu ko, jan ditiru induak puyuah, supayo anak aman. Baa induak puyuah tu, Pak Ustaz? Kalau lah sudahnyo batalua, nyo pai se lai. Ndak nyo arami talua tu doh. Iya kan? Kemudian puyuah jantan ko dek ari ka ujan, "Ya Allah, bini ambo ndak ado, ari ka ujan. Kalau ndak diarami talua ko dinginnyo, ndak jadi anaknyo. Ya Allah, agiah ambo tanago untuak maarami." Nyo arami talua ko, itu lo mulianyo puyuah jantan ko, Pak. Sambia maaram ko nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua lah manateh. Lah manateh talua lah baraja, anak ko tagak. Batanyonyo, "Pak, awak caliak buruang balam, Pak, ado mamak. Awak ma mamak awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua. Antah ka Kurai Tajinyo, antah ka Nareh, antah ka Cimparuah, antah ka Sungai Sarik Ujuang Gunuang. Ndak jaleh na dek awak tu. Kini apak ka lai ado, nak. Saba sajo, nak." Alai tahu ibu kama induak puyuah tu? Kalau ambo tarangan, jan ditiru ndak? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata. Dalam balaki, nyo balaki lo ciek lai. Sudah balaki jo urang Bengkulu, balaki lo nyo jo urang Kepahiang. Tu balaki lo nyo jo urang Curup. Balaki lo nyo jo urang Manak. Iya kan? Ampek laki sakali nyo pakai. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo lai mah. Iya kan? Lakinyo tu lo maarami talua. Itulah nasib puyuah jantan. Jadi apak kalau ado bakabun gatah siko, bakabun sawit, basuo dek apak puyuah batino tu dalam palak, dabiah sajolah. Nyo balaki panjang tu. Taniayo anaknyo. Baa mambedanyo, Ustaz, puyuah nan jantan tu jo nan batino samo se bulunyo, samo gadangnyo. Ado bedanyo, citulah kayonyo Allah. Kalau puyuah jantan, bunyinyo nan sarupo tadi, jan apak gaduah. Tu nyo sadang maram tu. Sabab bininyo lari. Iya kan? Kalau puyuah batino, bunyinyo ndak model itu doh. Cir. Yo gata puyuah batino tu. Cir. Sudahnyo bunyinyo karijok mato tu. Ya kan? Jadi kalau tadanga dek apak puyuah batino tu babunyi, cir. Capek apak kaja dabiah. Nyo balaki panjang tu. Jangan ditiru itu. Urang laki-laki ko ado lo nan basalah, Ustaz. Tu kan untuak kami nan padusi palajaran. Ado. Ado. Apak-apak jan ditiru apak ayam. Baa apak ayam tu, Ustaz? Ayam jantan nah ciri-cirinyo, Pak. Partamo, kukuaknyo panjang. Dicaliak ka bawah, susuahnyo runciang. Dicaliak ka kapalo, ranggahnyo tinggi. Dicaliak ka badan, bulunyo labek, bakilek tu. Iyo gagah ayam jantan tu, Pak. Bakukuaknyo di ateh paga tigo lenggek tu. Ku, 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 u, u, u. Tapasona ayam batino ni. Baitu kecek ayam batino. Hanyo cadiak lo akanyo ayam jantan ko, iya kan? Sabalun niaiknyo nyo sampaian, nyo umpan jo jaguang lo. Ka, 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 ko, ka, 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 ko, ka, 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 ko, ka. Ayam batino ko mandakek, nyo gareseh lah. Cir. Cir. Ayam tino ko itu-itu sajo. Dek acok basobok jo ayam jantan ko batalua. Batalua sampai talua 21. Lah mulai maram. Sekarang pertanyaan saya, kalau ayam betina sudah mengerami telur, apakah masih pulang suaminya? Tidak. Ayam jantan di Bengkulu, ayam jantan di Piaman samo saparangai. Kalau bininyo lah maram, nyo ndak pulang. Jan lai ka magiah balanjo, batanyo se ndak ado. Baa kok ndak pulangnyo tu, Pak Ustaz? Ayam batino kalau lah maram, badan lah mulai kuruih. Amo lah banyak, bulu lah tangga, baun lah busuak, ndak katuju dinyo lai. Tapi dek ayam batino ko lai saba, nyo arami talua sampai manateh. Lah nyo aja anaknyo mangakeh, lah gadang lo anak ko. Iyo kan? Basobok lakinyo ko di bundaran Ketahun. Iyo. Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Dalam Islam ndak buliah mandandam. Lai manateh talua awak sadonyo, Da. Nan jantan ganteng-ganteng sarupo Uda sadonyo. Da, pulanglah baliak, Da. Ka bukik awak samo mandaki, ka lurah samo manurun, samo kito kakehan anak awak, yo, Da. Aka rancak tu ayam batino. Ah, kecek ayam jantan ko nyo jawab se pendek jo pantun. Pantunnyo pantun rabab Piaman tu. Jan talado-lado juo, godo digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja. Ah, jadi apak jan ditiru ayam jantan tu ndak? Apo hukuman di ayam jantan ko, Pak? Tiok ari rayo banyak didabiah urang. Karano gilo babini se. Ya kan? Nyo dabiah dek urang. Nyo buek randang, ha? Nah, a namonyo tu, panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Mudah-mudahan kamanakan ambo, anak ambo, ibu-ibu muda yang kebetulan warga Bengkulu berasal dari Pariaman, saya doakan rumah tangganya bahagia. Caranya bagaimana? Muliakan suami ananda. Muliakan ibu mertua. Muliakan ipar bisan. Nan berkaitan jo suami awak tu dimuliakan. Jadi, letakkan diri kita dalam hati suami. Kalau suami lah dalam hati ananda, tu nyak ka bapaliang ka urang lain tu. Picayolah jo apak nak. Tapi kalau ibu menjadi ibu rumah tangga ndak dalam hati suami, ah, siap-siaplah untuk dimadu. Bab itu, suami ibu tu bajakun. Kalau inyo ndak raso dihormati di rumah, painyo kalua, nampak pacar lamonyo, ah, turun naiak jakunnyo tu. Ya kan? Bacaronyo, Pak Ustaz, tiru urang lapau. Urang lapau kalau duduak laki-laki ka lapau, ah, katonyo, "Ah, buek dah, kopi ginseng atau teh talua tapai je." Lah nyo buek ni tu. Hanyo adok lo botol ples, kiro isi jo kacang tujin, banyak saladeri. Makanlah dah, ko manih ko je. Dek lamo jo duduak sinan hari ujan, ibuek sopir mi talua yo dah. Ah, itu nan ka ditiru. Satangah jam suami kalian ka pulang, awak mandi lai. Agiah katiak Rexona. Pakai baju nan rancaknyo tibo di rumah disonsong, dibukakan sipatunyo. Dah, Uda ka minum kopi dulu atau paralu jo ambo nyo? Ah, ditawaran diri awak ka nyo. Lai tadanga di kalian tu. Nan mudo-mudo ko, ah, jan babini suami kalian ciek lai. Iya kan? Kalau sanang atinyo laki-laki tu, ah, kalau ambo baco iko lai ndak baa. Ndak baa doh. Kami laki-laki ko, ah, tamasuak ambo, tamasuak ambo, ndak bara bedanyo jo baruak Piaman. Baruak Piaman nan tukang panjek karambia tu panjang talinyo atau singkek? Ah, panjang. Lai ado karambia nan kareh tampuaknyo dinyo? Indak, tingginyo panjek. Iyo, karambia mudo kan kareh tampuaknyo tu. Nyo puta jo di baruak tu. Bab itu, tuan nan mamaliaronyo ko, santiang manyanangkan ati baruak. Paginyo agiah Supradin talua, tangah arinyo uruik jo minyak GPU. Tu. Jadi baruak ko mangarati lah nyo. Dek lah banyak jaso tuannyo ko ka inyo, ndak ado karambia nan tak nyo turunan. Ah, suami ibu ndak barana beda jo itu tu. Asa santiang ibu manyanangkan atinyo, ya kan? Ndak suami ibu sajo, tamasuak ambo. Ya kan? Jadi laki-laki ko suko disanangan, beres makannyo, beres biologisnyo. Ya kan? Kalau sudah Isya, ibu lalok dulu, jan dipadiahnyo lalok. Awak lah sumbayang dak? Lah, lalok awak lai. Awak lalok dulu, dikalen badan awak. Ya kan? Uruik tek dah, ah, lah mah. Ah, itu manyanangkan ati suami. Ndak talok pai dinyo tu dulu. Sebab kalau rumah tangga kita berhasil membinanya, nanti jadi bupati, jadi gubernur adalah tugas yang lebih besar. Orang kalau gagal berumah tangga, kaum muslimin, jangan diharap memimpin yang besar. Ya kan? Ah, jadi contoh, jadi figurlah kita di rumah itu oleh anak-anak kita. Ya kan? Kalau jauh masjid di rumah, kita jadi imam, istri jadi makmum, anak-anak mengikut di belakang. Apa kata anak saya? "Ibu saya dan ayah saya ini selalu harmonis." Jadi anak-anak tu betah di rumah, karano ibunyo jo amaknyo, ayahnyo saiyo sakato. Tapi kalau awak lago pagai se, ndak saling menghormati, anak ko mancari jalan keluar. Batamu dinyo kawan. Ai, kuak. Mudah se manyanangkan ati ang. Kok eboh se ang amak ang tu jo abak ang di rumah. Ko den agiah ang resep. Kironyo narkoba. Anak mencari jalan lain. Narkoba sekarang sudah sampai ke kaki bukit. Sudah pangkai ke pinggir laut. Tidak barang yang asing lagi. Sudah banyak anak-anak kita teraniaya oleh itu. Untuk itu, agar anak ibu-ibu muda ini setelah remaja betah di rumah, seiya sekatalah ananda dengan suami ananda. Ambo ulang pantun ciek lai deh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Tarimo kasih urang PKDP nan lah manjawek salam. Ya Allah, masukkanlah baliau ka dalam sarugo. Amin. Amin. Ulang sakali lai, Pak. Amin. Amin. Buliah ambo pantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu tenda ka masuak, sinan lo ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.